Гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Фарон Цъӕйы байгом ног фелсырон медицинон пункт. Раздӕр дохтыртӕ сӕ куыст кодтой административон бӕстыхайы. Ныр ног уавӕрты сӕ бон у ӕххуыс бахъуаджы рӕстӕг бакӕнын алкӕмӕн дӕр. Цъӕйы бынӕттон цӕрджытӕй уӕлдай ма кӕддӕриддӕр вӕййы бирӕ туристтӕ. Куыд ифтонггонд у ног медицинон пункт ӕмӕ дзы разы сты дохтыртӕ ӕви нӕ, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Цъӕйы фелсырон-акушерон пункт сарӕзтой афӕдзы размӕ. Раздӕр медицинон кусджытӕн сӕхи бӕстыхай уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Адӕмӕн ӕххуыс кодтой администрацийы бӕстыхайы. Ахӕм уавӕрты кусын ӕнцон нӕ уыд. Бынӕттон цӕрджытӕ Цъӕйы сты дыууын адӕймаджы, туристтӕ та дзы ӕппынӕдзух вӕййы бирӕ. Сӕрдыгон альпинисттӕ, зымӕджы та къахдзоныгъджынтӕ. Ныр медицинон пункты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынӕн ис алцыдӕр, куыд бынӕттон цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Луиза, привет! Доброго вам дня, удачи вам! Спасибо. Будьте здоровы! Фелсырон-акушерон пункты кусы Гогаты Луиза, фӕлтӕрдджын дохтыр. Адӕмӕн ӕххуыс кӕны фӕндзай азӕй фылдӕр. 1970 дыккӕгӕм азы каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы медицинон училищӕ. Бирӕ азты дӕргъы куыста дзӕбӕхгӕнӕн профилакторийы Буроны. Уый фӕстӕ Нузалы рынчындоны. Специалисты цъӕйы хорз чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Вот человек едет в горы, потому что Адӕймаг хохмӕ рацӕуы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфынмӕ, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ туджы ӕлхъывдад фӕуӕлдӕр уа. Ссӕуынц нӕм алы кары адӕм. Уалдзӕджы нӕм инфарктимӕ рынчын дӕр уыд. Йӕхи ӕвзӕр хатын райдыдта, кардиограммӕ йын скодтам ӕмӕ йӕм инфаркт разынд. Республикон клиникон рынчындоны кардиологимӕ йӕ арвыстам ӕвӕстиатӕй. Хостӕ Цъӕймӕ Мызуры амбулаторийӕ ӕрбаласынц. Адӕймагӕн йӕ буары тӕвд бӕрзонд куы уа, уӕд ӕм ӕрбацӕуынц хи хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсы. Фелсырон-акушерон пункт ифтонггонд у санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ. Лампӕтӕ, кусӕнгӕрзтӕ дезинфекци кӕнынӕн аппарат. Рынчынтӕм Луиза ӕркӕсы хицӕн кабинеты. Зӕгъӕм, адӕймагмӕ ис инфаркты бӕрӕггӕнӕнтӕ, уӕд ын скӕнӕм электрокардиограммӕ. Ис нӕм дефибриллятор дӕр. Ныры онг нӕма бахъуыд, фӕлӕ нӕм ис. Процедурӕтӕм уат, афтек, медицинон кусджытӕн хицӕн уат. Пункт куыд ифтонггонд у, уымӕй Луизӕ у разы. Фӕлӕ йӕм иу фиппаинаг ис, банывыл кӕнын ма хъӕуы асинтӕ ӕмӕ бацӕуӕн, нӕй дзы хӕцӕнтӕ. Зымӕджы уый у тӕссаг. Ӕрӕджы фелсырон-акушерон пункт бабӕрӕг кодта районы хицауад. Ныфс бавӕрдтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарстайыл кӕй бакусдзысты, уымӕй. Хуасдзауты Аринӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.